Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa lazournen Lendepandans. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Alokazyon 45yenm laniverser lendepandans Sesel ozordi, en seremoni i fer State House apremidi. Dan son diskour, Prezidan Ramkalawan i demann Seselwa pour servi nou lafors dan en fason pozitiv anfas bann adversite pour kontinyen konstri nou nasyon. Ansyen politisyen, minis, osi byen ki dokter, Dokter Maxime Ferrari i mor ozordi a laz 91 an. Gard lakot Sesel i ganny en trwazyenm bato patrol ki zwenn son laflot. Zabitan Praslin i eksprim konsern avek sitiasyon COVID-19 lo sa zil, apre ki en pti pe plis ki en kenzenn dimoun, serten dan menm fanmir, i mor avek sa maladi. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Ozordi, Seselwa i en nasyon ranpli avek lafyerte e nou devret servi nou lafors dan en fason pozitiv e persevere dan tou adversite pour ede konstri nou nasyon. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n dir sa dan son diskour alokazyon 45yenm laniverser nou lendepandans. Sa ti dan en seremoni ki'n fer State House ta apremidi. Prezidan Ramkalawan i dir ki 45 an pase, nou ti annan bokou lespwar e debout konman sa nasyon ki pe ne. Ozordi, 45 an pli tar, malgre bann defi, e menm bann defi ki depas nou, nou debout ankor enn fwa konman en nasyon ki annan rev pour tou son zanfan. Dan bann moman ki difisil, i demande ki nou tou nou met plis lafors ankor. Dan bann moman kot difikilte i afront nou, nou, sa nasyon larkansyel, nou ganny demande pour nou koste ansanm, pour nou, atraver tou nou bann diferan lafwa, met nou konfyans dan nou Bondye, atrap son lanmen e demann li pour gid nou. Nou pou fer sa parey nou bann zanset ti fer. Zot ti siport kanmarad, e se sa ki'n permet nou, plis ki 250 an pli tar, pour nou debout fyer avek bann Seselwa, Seselwaz kalifye dan tou diferan domenn. Seselwa, Seselwaz ki pe fer Sesel, sa pti Sesel, fyer atraver lemonn. Wi, frer ek ser, dan sa pei ki nou apel Sesel, sa pei ki nou kontan, sa pei cheri, dan sa pei napa landrwa pour diskriminasyon, me i annan lespas senpleman pour nou ofer sa ki meyer anndan nou e pour nou debout toultan e fer monte nou paviyon avek gran lafyerte. Pandan son diskour, Prezidan Ramkalawan in osi fer resorti ki ozordi nou dan sa prosesis pour retourn nou pei konman enn ki normal. In fer resorti ki i annan bokou kestyon ki dimoun pe demande e lokazyon ozordi i permet li pour adres detrwa sa bann kestyon an relasyon avek direksyon ki pei pe pran avek laspirasyon nou pep. Lekspektasyon i bokou. Me selman souvan, petet konman en pep, nou pa pran ase letan pour nou regard otour nou, pour nou fer sa refleksyon e pour nou konpran kwa ki pe arive e ki mannyer sakenn parmi nou i annan en rol pour zwe. Souvandfwa, nou konman en pep, nou atann e nou espere pour ki lezot i fer keksoz. E pandan tro bokou letan, in annan sa latant lo kwa ki gouvernman pou fer. Tou dimoun i atann ki gouvernman pou fer. Me ozordi, sa zournen nasyonal, mon anvi ki sak Seselwa i osi fer sa refleksyon profon pour li dir, kwa ki mwan mon pe fer? Kwa ki nou, konman en pep, nou pe fer? Eski mon pe kontribye pour fer mon sitiasyon amelyore? pour fer mon pei avanse? An dot mo, pour servi parol nou lim nasyonal, mon anvi ki nou demande, ki mannyer eski mwan, koman en endividi, mon pe ede pour fer monte nou paviyon? Ki mannyer nou pe fer sa? Alor, mon anvi dir avek zot ki koman en gouvernman, i annan bokou desizyon brav ki nou bezwen pran. E ozordi, mon bezwen dir ankor enn fwa ki koman en nasyon, nou bezwen felisit nou lekor. Omilye en pandemi ki kontinyen ravaz lemonn antye, e Sesel koman en pei ki malerezman in met tro bokou son zefor zis lo lendistri tourizm, avek sa pandemi in trouv li dan gran difikilte. Dan son diskour, Prezidan in osi dir ki malgre sitiasyon grav COVID-19 ki pei pe fer fas avek, Sesel pa'n les lebra tonbe. I dir ki nou ti pe regard bokou bann travayer kot ti pe perdi zot lanplwa, bann biznes ki ti kapab fermen e menm kot bann servis esansyel ti pe vwar zot dan bokou difikilte. I dir ki, an dot mo, nou ti vwar nou dan en sitiasyon dezespere. Nou ti pe regard bann komodite pe ogmante par en gran poursantaz. E an plis ki sa, nou ti pe regard en dolar ki ti pou kapab ariv ant 30 ek 50 roupi. E sa ti pou vedir bokou plis difikilte. Me kestyon ki nou'n demande, be ki ti pou arive avek bann biznes, avek bann taksi, avek bann lotel, avek tou bann dimoun ki ti a pe travay, avek nou tou ki la rasanble isi State House, e zot ki pe ekout mwan dan lakour? Ki ti pou arive avek nou? Me, malgre ki bann sitiasyon ti difisil, nou ti pran desizyon. E premye desizyon ki nou'n pran, e si mon mansyonn sa, se parski mon anvi ki nou pep i konpran sa byen. Si nou pa ti'n pran sa desizyon pour nou al ver vaksin nou pep, donn nou dimoun sa vaksen, sa pti vaksen, Sinopharm, Covishield, Sputnik V, ozordi Sesel ti pou lo son zenou. Frer ek ser, se gras a sa vaksen ki nou ti konmans donnen an Zanvye, ki nou ti kapab reouver nou lekonomi, ki nou ti kapab reouver Sesel ankor, ki airport ti ouver e apartir la, nou lekonomi in konmans respire, in kapab reganny serten stabilite. Nou'n sov lanplwa. Nou'n donn nou pep en saler pour zot al dan lakour avek. E pour sa, mwan mon pa zanmen arete pour dir, Senyer, mersi bokou pour beni nou pei Sesel. Mersi bokou pour donn nou bann zanmi ki'n vini pour asiste nou. E ankor enn fwa, Prezidan Ramkalawan in enplor avek tou Seselwa pour pran zot responsabilite pour asire ki pei kapab met COVID-19 anba kontrol e fer ki plis Seselwa pa mor avek sa maladi. In dir ki konman en pep, nou devret vin ansanm e non pa servi lenpak COVID-19 pour fer divizyon. E la mon anvi dir, toulezour i fer mon leker fermal letan en Seselwa i mor avek COVID. Pa zis avek COVID, me dan nenport ki sitiasyon, me pli spesifikman avek COVID. E nou tou ki la ozordi, nou konn en dimoun, enn nou zanmi, en dimoun ki en pe zenn, en dimoun ki en pe pli aze, en dimoun ki ti ankor ranpli avek lenerzi, ranpli avek potansyel, ki'n tonbe avek COVID. E mon leker i vin pli fermal letan, konman en pep, nou pa rasanble ansanm pour nou siport kanmarad dan sa sitiasyon kot maler i ganny glorifye, Non, mon bann zanmi, non, mon bann frer ek ser Seselwa. Annou aret glorifye maler lo nou pei, me annou montre nou solidarite. Se sa ki le 29 Zen i demann nou pour montre. Pour nou montre solidarite avek nou bann frer ek ser. Pour nou pran nou responsabilite e pour nou ansanm konbat COVID-19, pour nou kapab fer bokou pli byen. I fer mal letan Sesel i ganny mete lo en lalis rouz. I fer mal letan nou tande serten pei pe dir avek son bann sitwayen, pa bezwen vin Sesel. Frer ek ser, sa pa depann lo gouvernman. Sa i depann lo ou avek mwan. Sa i depann lo ou ki Anse Boudin ozordi la pe rasanble. I depann lo ou La Passe, La Digue ki pe pran keksoz leze. I depann lo ou ki Port Launay, ki Cap Ternay, ki Saint Louis, ki Bel Ombre. Alor mon anvi fer en lapel direk. Pa bezwen demande ki gouvernman pe fer dan sa letan COVID. Demande kwa ki mwan, konman en Seselwa, mon pe fer. Ki mannyer eski mwan, konman en Seselwa, mon pe protez mon lekor, e letan mon protez mon lekor, mon pe protez mon zoli pei Sesel, e atraver sa, mon pe fer monte sa paviyon ki sitan zoli, pli o posib. E apre diskour Prezidan Ramkalawan ti annan parad militer. Sa parad ti lo en pli pti lanpler konpare avek bann lannen pase akoz COVID-19. State House ti'n ganny dekore avek kouler paviyon Sesel pour sa seremoni alokazyon 45yenm laniverser lendepandans ki pour premye fwa in fer laba. Anba komann Kaptenn Dave Mathieu, bann platoun ti'n fini pran plas dan zarden State House pour akeyir Prezidan Wavel Ramkalawan. Annefe, sa lannen, vi ki aktivite pe fer lo en pli pti lanpler, in annan zis trwa platoun avek pa plis ki 15 zofisye dan sa parad militer. Sa i gard lakot, Lafors Aeryen, swa Air Force, e Special Forces Unit, koni konman TASAR. Swivan diskour Prezidan Ramkalawan, ki ti osi pwen for sa levennman, bann platoun ti parade an quick march e apre an slow march. Parey labitid, zot ti pe ganny akonpannyen par brass band. Premye group ki ti pas devan bann envite ti Flag Guard, sa ti swiv par platoun gard lakot anba komann Segon Lyetnan Julien Morel. Dezyenm platoun ti sorti Air Force e se Segon Lyetnan Jonathan Rose ki ti pe komann sa bann zofisye. Lyetnan Daniel Agnes, li, i ti pe komann platoun Special Forces Unit. Ti osi annan en group zofisye lapolis ki ti zwenn avek parad pour slow march. Pandan sa seremoni, ti osi annan reprezantan SIFCO ki ti donn en refleksyon baze lo krwayans diferan denominasyon. Sa aktivite ti termin avek performans artistik kot ti annan plizyer sanson patriyotik. SBC in aprann lanmor Dokter Maxime Ferrari ki'n arive ozordi. Dokter Ferrari ti aze 91 an. I ti en politisyen, en ansyen minis, osi byen ki en dokter. Dokter Ferrari ti konmans son karyer dan medsin an 1957, swivan son letid aletranze. In pratik medsin ziska 1975. E pandan sa letan, i ti spesyaliz konman en obstetrisyen. Apartir 1975, Dokter Ferrari ti antre dan politik. Swivan sa, in okip plizyer pos ministeryel ziska son demisyon dan gouvernman an 1984. Dokter Ferrari in osi travay avek plizyer lorganizasyon enternasyonal e ziska 1990, ler i ti pran son retret, i ti direkter Lazans Nasyon Ini pour Progranm Lanvironnman, UNEP. Pandan son karyer, Dokter Ferrari ti ganny rekonnet pour son travay, sa i enkli Croix d'Or de l'Union Chrétienne Seychelloise, Chevalier de l'Ordre de Saint-Sylvestre Pape, e osi Officer of the Most Excellent Order of the British Empire, OBE. Apard son travay konman en dokter e politisyen, Dokter Ferrari ti osi en ekriven. Son travay renonmen i en liv avek tit Sunshine and Shadows, sa i en zistwar lo son lavi personnel. Dan en mesaz swivan lanons lanmor Dokter Ferrari, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki Sesel i an dey pour en vre zanfan Seselwa. Prezidan in fer remarke ki Dokter Ferrari ti dan premye Konsey Minis isi Sesel e dan sa rol e lezot rol pandan son lavi, in kontribye enormeman dan devlopman nasyon Seselwa. Son personalite e son konesans, osi byen ki son lanmour pour Sesel, i bann karakteristik ki Prezidan i dir i swete bann zenn de no zour ava adopte. Parti One Seychelles in osi eksprim son sagrinasyon swivan lanons lanmor Dokter Ferrari. Dan en mesaz, Prezidan par enterim One Seychelles, Peter Sinon, i note ki Dokter Ferrari in kontribye bokou dan lalit pour lendepandans Sesel. In partisip aktivman pour kreasyon e devlopman nasyon Seselwa. E SBC i pas son kondoleyans avek lafanmir Ferrari. I fer trwazyenm bato patrol ki gard lakot Sesel i azout dan son laflot. Zoroaster i zwenn bato patrol Topaz ek Etoile dan lalit kont aktivite ilegal dan lanmer Sesel. Sa bato i en lot donasyon gouvernman Endyen. Pour premye fwa, paviyon Sesel i flote lo bato Zoroaster ki fer li zwenn laflot bato patrol gard lakot. Bato patrol Zoroaster i ganny son non apre en ban lapes dan lanmer Sesel. I pou zwenn Topaz ek Etoile konman trwa pli gran bato patrol dan zot lalit kont aktivite ilegal e proteksyon zone ekonomik eksklisiv Sesel. Zoroaster i katriyenm bato ki Lafors Naval Endyen i donn Sesel. Sete Premye Minis Lenn ki ti ofisyelman donn sa bato avek Prezidan Wavel Ramkalawan dan en seremoni virtyel le 8 Avril sa lannen. Sa bato patrol i annan kapasite 35 lekipaz e i ekipe avek bann lekipman modern. Zoroaster ki ti ariv isi an Mars, ti ganny komisyonnen dan en seremoni kot baz gard lakot Ile Perseverance bomaten, dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, ki osi komandan an sef Lafors Defans, Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis responsab Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde, Sef Lafors Defans Kolonel Michael Rosette, O Komisyoner Lenn Zeneral Dalbir Singh Suhag, Komisyoner Lapolis Ted Barbe, Lyetnan Kolonel Jean Atala ki komandan par enterim gard lakot e lezot zofisye gard lakot. Kolonel Michael Rosette i dir seremoni pour komisyonn bato Zoroaster a lokazyon 45yenm laniverser lendepandans Sesel i vreman enportan. Today, we celebrate 45th anniversary of our independence, a day that we hoisted our first national flag and officially became an independent nation. As we commemorate this day on this special occasion, we have welcomed yet another new addition to the Seychelles Coast Guard fleet. Patrol ship Zoroaster, that has just been adorned with our local colours, is a donation from the Government of India. For the Seychelles People's Defence Forces, the Coast Guard in particular, the defence of our country, the protection and preservation of our marine environment, and safety and security of mariners are of utmost importance. Patrol ship Zoroaster's commissioning operationalization comes at an opportune moment where the current administration, under the leadership of President Ramkalawan, is putting much emphasis on combating maritime crimes related to narcotics traffic and illegal, unreported and unregulated fishing, amongst others. The new patrol ship, with its added capabilities, will no doubt contribute immensely in carrying out continuous patrols and policing of our vast exclusive economic zone. Safeguarding this vast expanse of ocean space is vital for our country. Bato Zoroaster ti ganny beni par Lyetnan Kolonel Louis Agatine, ki osi omonye Lafors Defans. We pray, dear Lord, that this patrol ship be used firstly for the rapid transportation of our men involved in the protection of our country, and that it means that to proclaim the glory of your name on the sea. May your blessing be on the captain and his crew, in order for them to operate in prudence and wisdom, so that their voyage be free from danger, giving them always successful voyage and safe harbor. And when they have done all they set to do and have taken ship once more, bring them in your goodness safely home. Komandan par enterim Gard Lakot, Jean Atala, i dir malgre pandemi COVID-19 in poz serten restriksyon, sa levennman i posib avek bokou zefor ki Sesel ek Lenn i mete. I dir sa bato pou anmenn ankor plis resours pour Gard Lakot delivre son travay pli byen. Konmela nou annan de main bato pli gran, Topaz ek Etoile, e patrol ship Zoroaster i zwenn avek sa trwa, sa de, pour vin sa trwazyenm bato prensipal dan nou lafors. E sa adisyon pou ed nou konsiderableman dan nou bann loperasyon ki annan pour fer, bann patrol, bann sirveyans ki annan pour fer dan nou bann zone ki Sesel i responsab. E i en nouvo bato, en bato modern, tre byen ekipe, e nou panse pour dir i ava soulaz nou en kantite dan sa bann travay ki nou annan pour fer la, parey nou dir, bann travay ki'n entansifye, ki nouvo administrasyon in met bokou lanfaz pour deal avek bann krim ki pase lo lanmer, e osi pour fer sov bann lavi bann maren ki zanmen an detres, e sa pou ed nou en kantite. I pran en lekipaz 35 dimoun, e li parey bann lezot bato, i pou angaze prensipalman dan patrol bann zone kot nou war, kot i annan bann aktivite ilegal ki pe pase, baze lo bann lenformasyon ki Coast Guard i gannyen e bann planifikasyon ki ganny fer par bann zofisye loperasyon kot Coast Guard. Lekipaz pa ti kapab al dan Lenn pour fer sa training, zot in bezwen ganny training lokalman avek sa bann zofisye ki'n vin isi. E pandan en pti gin letan zot in kapab atrap bokou keksoz ki fer ki ozordi se bato i totalman anba komann nou bann zofisye Coast Guard Seselwa. E zot in fer bann lantrennman, bann deplasman neseser ki zot konfortab pour zot kapab manage sa bato efektivman. Zoroaster i pli gro bato patrol Sesel e i katriyenm donasyon Lenn parmi Topaz an 2005, Constant 2014, Hermes 2016 e Zoroaster sa lannen. Nou al lo Praslin aprezan, kot i annan omwen en kenzenn dimoun ki'n mor avek COVID-19 lo sa zil pandan sa de dernyen mwan. I menm annan serten fanmir ki'n perdi plis ki en manm fanmir. E sa pe ganny vwar konman en sitiasyon ki tre enkyetan. Yer, pour en Lendi bomaten, isi Grand Anse, lavi i deroul parey labitid. Sa i malgre ki sa bann dernyen semenn, Praslin in ganny tape severman avek pandemi COVID-19. Gravite sa problenm lo Praslin ti vin pli evidan letan ki Minister Lasante ti anonse le 1 Zen ki zot pe dekouraz viziter sorti lo bann lezot zil pour vin Praslin. La, nou ti konmans vwar prezans militer lo semen. En pti vizit pli profon kot nou ti konn plis lenpak sa pandemi, kot i annan fanmir ki ankor dan douler akoz zot in perdi zot pros. Gina in perdi trwa manm son fanmir avek pandemi COVID-19 pandan sa dernyen de mwan. Ler nou ti aprann ki mon manman in mor, i ti vreman sok nou tou akoz i ti zenn, full of life, e dernyen fwa ki nou ti war li, i ti wave en goodbye. E ou'n ekspekte i pou tournen. Nou lekspektasyon ti vreman o. Me selman fransman, mon pou dir ou, ler dokter in konmans donn nou son bann nouvel, i ti ale dan en ward normal avan, apre i dir nou in transfer li ICU. E la, ler in anba ICU, nou tou nou konsider li keksoz grav. Me selman, kanmenm dokter pe esey dir nou pour dir keksoz pa pe amelyore, nou pa pe aksepte akoz i difisil pour nou, i sitan vit. E les mwan dir ou, in kit nou vit osi, dan en fason ki difisil. E fanmir in vreman dan en leta sok. Ou konnen, li ti en gran ser. Lafanmir ti look up to her. Aprezan i les lekout, tou dimoun i vreman fay. Ou pa konn ni espire, ou pa konn ni dizer, enn lot i vini, en lot i vini. E si ti vin en fason kot i ti'n tonbe, ti'n al 10 zour lopital, 5 zour lopital, i en lot. Les mwan dir ou pour dir, i en leta ki mon ti pe reve. E kantmenm mon dir ek en dimoun, ler son fanmir in mor, mon konpran, mon pa ti'n zanmen konpran. La ki mon pou dir ou mon konpran akoz la nou ladan. Ou konnen ki fer nou leker pli fer mal, se ki ler sa dimoun li, zot pa bann dimoun ki marse zot. Zot bann dimoun ki dan lakour, e mon pou konsey bann fanmir ki pas dan bann leta koumsa ek zot fanmir, annan kouraz. Pour ki la deor ki pa ankor pas ladan, Me once ki sa i pas kot ou, kot ou perdi en fanmir an mas, en gran tonton, pour mwan i oke, i pa oke, i still fer mal, me i pase. Ou pa ankor anval lakras, an Zen ou manman, 7 zour apre ou gran, ou papa. Konmsi en sel la, i difisil. E fer nou par nou tou. Lotorite i annan fanmir osi. Endividyelman nou annan fanmir nou osi, nou tou fer nou par. Ansanm nou pou lager kont COVID. Malgre COVID-19 pe propaze e pran lavi ase vit lo Praslin, eski bann zabitan Praslin pe pran kont gravite sa sitiasyon? Nou ti fer letour aswar dan 7 er, kot la dimoun ti ankor pe groupe obor semen. Zot konportman i menm anmenn bokou defi pour bann zofisye lapolis ki ankor pe sey zot mye pour fer dimoun konpran e respekte regilasyon ki Minister Lasante in mete pour zot prop dibyen. Nou ganny en pe issue, dizon dan weekend, kot dimoun i, pa gran group dimoun, me en pti group dimoun, ou zwenn kekfwa i ralye Côte d'Or, Moulin Estate, kot sirtou marmay i zwenn pour zwe foutbol. E gard tanzantan i bezwen al laba. Nou, nou pe travay, avan ti zis nou lapolis. Mon mazinen dan bann premye enstan, ler sa ti fek ganny raporte, nou ti ganny lasistans solda. Me apre sa in aret en pe. E nou servi nou prop resours ki nou annan Praslin. Nou pull in bann marmay ki off. Nou fer zot fer bann special duties. E fodre pran an kont osi, Miss, ki COVID i pa swazir. I pa swazir, e menm nou lapolis, nou zonm in ganny afekte par COVID. Nou fer patrol lizour konman aswar, nou fer bann spot check, kot dimoun i ganny arete, kestyonnen, bann ki napa mask, lapolis i issue fixed penalty notices, e la mon dir, nou nepli annan letan ankor pour koze, so nou pran aksyon. Whoever comes, pa pe met son mask, lapolis i pran aksyon. E la, resaman, nou pe ganny solda, larme. I boost up en pti pe nou lafors, e mon ti a osi la profite pour remersye Defans pour zot lasistans ki zot pe donn nou an se moman. E sa louvraz, sa travay kont COVID, i pa neseserman zis louvraz lasante ou lapolis. I en louvraz pour nou tou. An atandan ki sitiasyon i amelyore, bann lekol Praslin i reste fermen. Swe i ki bann dimoun Praslin i vin solider e met sa pandemi anba kontrol. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen. Lo azanda i trwa mosyon prezante par dirizan bann zafer gouvernman, Msye Bernard Georges, e lot par Waven William, manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé. Premye mosyon pe demann tou dimoun pour respe lezot an sa ki konsern tapaz, e lot pe demann Lasanble pour ratifye trete enterdiksyon litilizasyon zarm nikleer. Trwazyenm mosyon pe demann gouvernman pour revwar lafason ki bann zil elwanye pe ganny administre pour devlopman dirab. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.